Silotshise okhuluma nguMakhosana umntana enkosi sisitshaba sakwaPhangweni kaMabhoko. Namhlanje siyogidinga ilanga elihle, ilanga elicakathekile, ilanga lamagugu. Esifisako nokho ngakathi zonke ukuthi ke amasiko wethu angalahleki. Lilanga elizokuba lihle leli kangangokuthi sinenhlangano eziningi zomphakathi. Disability organization nayo sinayo, amatshitshi nawo sinawo, siphethe nabodokotela abavela emikhakheni ehlukahlukile abazosithulela zabo ilokhuza inkulumo. Nakumnyanya wona awamkhulu sibhincile singibakwaPhangweni kaMabhoko. Sivahele isitshaba ukuthi sonke size sizogidinga sonke ezigidako ichema zikhona zinengi nakumphako awudliwa mntwana inyakanyaka mathumbe fariki. SingiPhangweni kaMabhoko sibukhosi obuthanda khulu ukuthi sihlala siberegisana sibambisana nesitshaba esiphila kiso, isitshaba esisibusako. Ngaphasi kwenkosi uChief BJ Mahlangu ngokaMabusa Besala loyo, uMabusa Besala kaMrogani, uMrogani kaSpaneni, uSpaneni kaPhangweni, uPhangweni kaMabhoko. Siyathokoza. Abantwana abomama bamatshitshi siyathokoza kibo umsebenzi wobudisi omuhle kangaka abawenzako. Sinabomama abavela kwaNdebele, yihlanganani bomama. Izosiphatha kuhle kamnandi sizokufunda nakibo eziningi izinto. Sinechema ezikhona zalanga phakathi emzini wasemzinoni bazosigidela. Sinabo bomama baseTrichard nabo bakhona bazosigidela. Amagroup esinawo khona ubuhle bamaNdebele, zikhona imfene ezimabutho, bukhona ubuhle buzile. Ya awuzokuba kuhle kuzokuba mnandi nethi siyabawa nje ukuthi sibekezelelane. Bonke sizobagamlela isikhathi, nalo uzothola esincanyana isikhathi, nalo athale esincanyana isikhathi, kangangokuthi asinithatheli ilanga lonke. Ngibawa sibethele bonke engibabalile nazo zonke ichema izandla. Ngiyathokoza.